Tervitused kõikidele vaatajatele. Olen siis tulnud püüdma karpkala ja järgmised 48 tundi veedan ma siis selle suurepärase veekogu ääres. Et mõned päevad tagasi käisin, tegin sinne eeltöö ära, et ei oleks olnud siis vaja täna siia vette ronida. Selline see pesa siin on. Kõik on juba ette valmistatud, tuleb nüüd võtta see natukene nodi. Saa siis siit auto pealt maha. Natukene nodi. Seda siin on. Ja. Noh, õnneks siin saab hästi ligi, et mõned meetrit on tassida. Tuleb natuke kaladele sööta ka teha, et mis ma siia siis panen, et ämbrisse teen siis graanuli ja siukse boilisegu ja siia siis panen seemnesegu nagu eraldi ja siin siis Dynamite Bites 8 mm pellet, siis Amino Original natukene siis siis tavaline see trapperi graanul aasikas 5 mm veid. Alguses sellist väikest tolmu anda neile. Siis boilidest. Siin on veel selline hot fish and GLM, eks ole. Fish meal, garlic, blood meal, spice, siis need komponid, mis siin sees on. Et siis on kalajahu baasil tehtud. Nendega siis esmalt siis nagu start natukene, siis tuleb neid küll siin 15 miljaga, et alus teen ikka natukene neid asju katki esmalt ja hiljem siis nagu saab poolikud terveid visata, et vaadata, kuidas see kala reageerib. Viimane pera on, et jäta natukene siin võibolla juuse otsa panekuks. Nii. Siis komplektiine või 12 mm, siin ei ole nagu juttugi. Need lähevad selliselt. Paar peotäit. Ja siin on siis Mineline, siis 3-kilone pakk on Essential LB, et see väga magusa lõhnaga. Et neid ka siis veits katki, et kolme sorti boil, et rohkem ei ole mõt panna, 2-3 sorti niimoodi erinevat, et on küll meile seal. Nii. Väga kõvasti seda kruusat ei keeruta, siis jäävad ka osad sellised terved ja ei lähe ta väga puruks, need juba niimoodi näppude vahel, pehmed need juba näppude vahel pigistada põhimõtteliselt, kui aega ei viitsi, just on siis niimoodi lihtsalt, kui mitte midagi teha ei ole, ja siis võib ka selliselt asja jääda. Nii, veel natukene, et ühe platsi ma teen siis sellise boilise rohkem ja ülejäänud kaks siis ikkagi seemnesegu. No nii, vesi alguses aitab. Nii. Kõik on siin ilus, kõik on äge ja siia juurde läheb siis selline asi liquid food grill, ehk Atlanti grill ja siin on peal ka öeldud palju siis seda panema kilo kohta peab, et 50 ml ja selle nende asjade juurde lisamisel kindlasti tuleks seda jälgida, et pigem vähem või täpselt nii palju kui on öeldud, mitte mingil juhul nagu rohkem, et ma kasutan selleks jukkust väikest süstalt ja siin kindlasti kilo tuleb, aga ma panen ainult 10 ml, et veel isegi vähem.
15. Kõik. See on ka siis nii-öelda vedelik on PVA friendly, ehk siis PVA võrke kotte ta ei lahusta, et saab ka sinna öelda, siis selle stick mixi sisse panna ja rahulikult sellega tegutseda, võtta asja siin sedamini segada, vähemalt mingi pool tundi seisma, tõmbad enda siia nende boilide ja graanulite sisse, suhkoste juurde kiiresti saab see asja ära siia ja on see sööd valmis siis kaladele nii-öelda manustamiseks. Lõhn on väga hea. Ja kalane lõhn, et nüüd juba sügis hakkab koitma vaikselt, et need kalased asjad lähevad juba nagu peale. No nii, selle paneme kinni. Ja siis on mul see vees leos, hetkel on siis see seemne segu, nagu öeldakse spoodmik. Siin on pantud vaakum pakendisse, kuna ma olen neid edasi tagasi juba tassis kalased on nagu lahti lasknud ja need lad esmalt siis ka sööda sisse. Nüüd miks vaakum pakk? Sellepärast, et see on täiesti naturaalne kaup siin ja kui siin 2-3 päeva kalal olla ja need lihtsalt hoida kuskil ämbris need seemned, siis need lähevad hapuks. Minul on siin öelda see külmakast ja seemned on võetud sügal külmast, et seal külmakastist ma võtan täpselt nii palju kui mul vaja on ja kui mul jääb üle, siis ma viin need tagasi sügal külma ja järgmine kord on jällegi kasutada. Sellel põhjusel on siis need asjad siin vaakum pakendis. Natuke need siit liigutada ja saab ära panna siia kasti ja nüüd siin on siis ka lihtsalt kaneti seemned. Need lähevad ka mängu ja siin on kõikene siin oma tehtud poile ja need samamoodi lähevad. See läheb kõik siia siis sisse, lasen natuke neil vees olla, need on kahe söödaplatsi peal ja boilid lähevad eraldi. Ja võibolla viskan mõnes pombi seemneid ka sinna boilidele sekka. Aga lasen natuke neil siin on, liunavad. Võt siis selliselt. Nii, siis võt sellises lihtsas kastis ma neid hoian. Siin need sees on kõik jääkuubikud ja siin on oma tehtud boilid. Need on ka siis võib öelda nii-öelda sügakülmapoilid. Neid ma hoian ka sügakülma, sest muidu nad lähevad ära hallitama ja halvaks, et need siis nagu juuse otsa panekuks, aga mitte söötmiseks. Nii, hästi lihtne. Siia saab panna ka toidukraami külma ja nii edasi. Nii, kui ma siia nurka juba sukeldusin, siis siin veel on mul siis nii-öelda see tarvikute kast. Siin on siis erinevad konksud. Asjad värgid, siin samamoodi on konksud, et selle rea peal on siin 600 konksu, siis eBay kaup juba mitmeid aastaid tagasi tellitud, ühes selles karbis on 100 konksu ja on mul siis kahte varianti, et on nii-öelda see siis white cape, ja mis on siis selline number 6 on kõige suurem, 8 ja 10, 10 on kõige väiksem ja siin siis on nii-öelda need sellised siis need kursängid, ehk siis need banaanid. Nii, kahte sorti ja sellised ja ülejäänud siis muud tarvikud, käärid, täksid, noad, boilinõelad, stopperid, katsega nöör. Siis selline asi. Nii, all on veel üks karbikene siis ja siin on siis tinad, siis need rakendused
valmis tehtud juba siin liitpoori või õigemini siis jah, leedpooride peale, ehk siis need tinanööride peale kõik siin need markerid tagavara. Nii. Ja edasi. Siin on siis erinevad pop-upid. Niisugune pop-upi nurk. No, kõik on võimalik erinevaid. Noh, nüüd see assortiment nii laialdane ka ei ole, aga siin on toonu siis sellist. Ja nii. Ja siin, siin on lipsunöörid. Samamoodi siis liitkoor, tinanöör, PVA võrk. Siin on vajalik asi kaitsekinnas ja veel uus lipsunööre asju, et siukene kastikene on siis siin. Ja need ongi siis siin poilikott, siin on poile sees. Ja siin on säilituskotid ja kõik need siis veel need siis liquidid siin squid ja siis on veel SSL. See on siis fermenteeritud maisi baasil tehtud, nii et siuksed asjad. Palavakas juba seal telis. Nii, aga varsti ongi see hetk, et oma õnged sisse visata. Nii, nüüd siis see johtus. Oli mul siis nüüd võtt. Vedas siis see kala nüüd kinni. Hetkel ma panin siis selle õnge ja roodpoodi peal tagasi. Häik hakkab üle minema. Lõhkisi küna. Ja vaatan, kas tuleb ka sealt midagi järgi. Ilmselt mitte. Ja nüüd on siis kala otsast ära läinud. Nüüd on ta seal rägastikust kinni. Ei tea. Veel kolistab ja müristab. Jätan ma selle õnge veel hetkel siia nagu rahulikuks. Äkki seal on midagi toimub. Ja nii see on. Ah, saagu magan küll. No. Esimene võtt ja võib öelda metsa. No, las ta kuulab veel natukene. Las ta veel kuulab. Ja asi liigu kuhugi suunas, tundub, et tuleb see asi mul puruks tõmmata, midagi siin teha ei ole. Halb. Ahaa. Atsuna siis. No. Ütleme niimoodi, et läks nii palju hästi, et jah, kala jäi ainult siis konksuga, et näete milline vedru siin on. Sain ma selle nagu rakenduse lahti, aga konks on läinud ja see nöör. Ei ole teab, mis nüüd nõrga testiga, aga kalal jõud on, nii et siis nii. Nüüd peab mõtlema järgmisele nüansile, et tuleb sealt siis see asi nüüd natukene eemale tõmmata. Et samma kohta enam mõtet visata ei ole, sest see räga on seal kuskil seal samas lähedal ja ilmselt järgmine jookseb ka sinna kinnile. No hästi, hakkan ma siis tegutsema. Nii. Et uus lip siis ja nüüd nagu ma enne mist mainisin, et tuleb sellest kohast natukene siis eemalduda. Et kuskil seal lähedal on siis selline notne,
kuhu ta kohe jõuab kinni vedada, et siit auto pealt ma jõudsin ka suht kiiresti, kaamera mul laadis ja lihtsalt sellepärast see asi nagu linti ei jäänud. Nüüd tuleb mul siis siin see distants võtta vähemaks, ehk siis järgmine, kui tuleb, paneb kuskut sellest rondist mööda või ma jõuan ennem õnge juurde, kui ma tulin, siis ketas veel mähkis maha, et jah, õnneks läks kõik hästi, et nüüd on ta läinud konks mälestuseks mokkaks kalal, et tööland rakendus on mul kõik käes ja ei ole midagi hullu, mädaneb see konks tal välja ja elab jälle edasina, nii, aga nüüd ma mõõdan siit nüüd uue distantsi. Koger või äike karp, tuleb tuvastada kalaliik. Siuke poolekilone kala. Sinna vette tagasi. Vaikselt hakkab juba valgeks minema, et nüüd siin nad hakkavad siin tegutsema. Nüüd. Vast tuleb see välja. Ei, pagan. Ei tulnud. Siis nüüd. Lihtsalt pääses konksu otsast ära. No jah. Ei saa kuidagi nende kalapoegadega hakkama. Lippu välja visata. Küll jääb kinni, küll tuleb kala otsast ära. Näis, mis siis kolmandaga saab, kui see tulema peaks. No, ehk siis nüüd. Kuskil on juba kinni. Rägastikust. Järgmine häda. Roogne. No ikka. Ikka.
Õnneks. Tere tulemast, kahva seltsimees Karp. Või siis veel mitte. Ega ei saa lasta siin väga mängida ka. Ilus on vaadata, aga... No nii. Seekord siis. Nii. Töötas jällegi sama koht, kus siis kõik ülejäänud võtmised olid. Ja nii on. Ja midagi tuleb veel õnd sisse visata natuke veel aega. Nädi. Hoppladi. Mis mul siin nüüd juba juhtus? Konks on suust juba. Välja tulnud kuskiltki kerkilt mokast olnud ja siit küle pealt kinni haakinud. Juhtub sellist asja. Siit täiesti moka otsa pealt on konks haakinud ja hüppanud siia sisse. Vaat siis, joppas. Väike karbim läinud, nii väike ei olegi. Ja selline tuleb 3,5 kilo. Koti kaal maha võtta, siis tuleb kuskil 3,635. Näitse on 3,5 kilo. No võt, asi seegi. Suured ei anna ennast näole. No need, mis siin eile, üle eile oli, need ei tea. Neid kalu ei näinud. Nüüd tuleb väike pilt teha veel ja läheb ujuma vette tagasi. Aitab sulle siin kuivadel olemisest. Mine räägi teistele ka, et seal, kus mul õng on palju süüa, head kraami ja põhiline vette saab tagasi sööma ja kasva suureks. Võttega läks õnneks. Nii,
keetma enam ei hakka. Siit võtame siis sama kombinatsiooni, mille peale enne see kalamal tuli ja on kaks võtet olnud. Valge šokolaad ja all on kompleks tii, selline lumemäng, see seisab põhja peal niimoodi püsti. Siia panen siis lihtsalt stiki otsa praegu. Ja veel mõned tunnid, ja siis tuleb koli kokku panna kui varamil. Siin käib kõik lihtsalt kiir kinnitus. Siikurüüga katan ära, et see ära sealt ei libiseks. Selline viur läheb nüüd veel proovima. Seal veel on, tundus nagu liin või mingi rägastiku roika taga, kuidagi väga krudises see asi, et mis see distants veel vaja lühemaks võtta tulevikus. Aga siis võivad ilmneda järgmised probleemid, et ei pruugi enam kala saada. Kala hoiab ikka selle rägastikule võimalikult lähedale ja sinna sisse. Nii. Eks näis. Kaks kohta on veel puutumata. Aga hetkel töötabki üks koht ainult. Mis ka visma kisakeeli juhtub, järelikult sai see nagu õieti valitud. Kaks püügipäeva on nüüd otsakorrale jõudnud ja loomulikult olen ma rahul. Tulemus ei ole küll see, mida oleks tahtnud, aga püük siis selles nii-öelda kinnises kohas sätib paika omad korrektuurid, et sinna vee alla ju ei näe täpselt, kus mis seal on. Et ei ole ma küll muidugi esimest korda siin järve peale siin kohas, aga siiski üksikud hõredaid notte on ja suht koht selline õnnemäng, aga kaks kala siis ma kaotasin ära, üks siis vedaski kinni, lips läks puruks, tegin siis korrektuurid distantsi suhtes, võtsin oma siis 6 meetrit lähemale, järgmine kontakt. Kala lihtsalt pudenes konks otsast ära, vahest juhtub ka nii, juhu siis ei haakinud nii hästi kui vaja ja kolmas siis õnnestus välja venitada, sama siis 3,6 kilo. Nii et selliselt, et miks siis nagu need ülejäänud kaks kohta siin nagu ei tööta. Suur tõenäosusega ikkagi ilm tegi oma korrektuurid, et läks nagu järsku jahedaks. Ja kala ei liikunud rägastikust väga palju kaugele välja toiduringile. Et sellepärast võib ka järeldada, et see üks õng siis töötas. Et siit nagu kala olen saanud nagu igalt poolt siit vanadest tuttavatest kohtadest. Loomulikult sinnapoole vasakule pressima ei hakkanudki, et seal on ka seda nüüd ronte õigemini seal sees, et proovisin natuke siit poolt, aga ei midagi. Nii et nüüd siis laager on mul juba koos, et õnged ka veel kukku ära. Ja seekord siis nii.